wan wie dän basten Government en dise Welt haben, daut woat nich de Hopninj sennen fa de Welt. Wan daut Kjrich haft oppjehieet opp de Welt, daut woat nich de Hopninj sennen fa de Welt. Ekj frei mie fa vondoag zemorjes, wiels ekj jleew, daut daut moakt een Unjascheet, waut Jesus sajcht, daut moakt een Unjascheet, woo wie denkjen, wan wie ons loten beenflussen von Jesus. Een poa Wäakj trigj, dee von junt, waut hia nich wieren, dan vetald wie von, woo wichtich daut es, daut wie trigj nom Desch komen. Un wan wie von Desch räden, wie vetalen vondoag, uk jistren, uk de latste Wäakj, twee Wäakj trigj, wie vetalen nich bloos von kom Koffe drinkjen un äten, de Dinja, waut Jesus ons jeft, wie vetalen von de perseenliche Jemeenschoft. De Bibel haft välmol daut Bilt von eene Jemeenschoft haben äwa dän Desch, wua wie spazieren un een Verhältnis buen, een Relationship haben met Gott selfst. Un de ieeschte Wäakj vetald wie von, woo wichtich daut es, daut wie aun dän Desch komen, trigj no Jesus, doa wua wie han jehieren. Jesus lot ons enn. De tweede Wäakj vetald wie von, nich bloos du best enjelot no disen Desch, nich bloos ekj sie enjelot no disen Desch. Wie räden von, doa wia noch wäa enjelot no disen Desch, un daut es goot mäajlich soone Persoon, waut du nich sea jleichst. Dus noch wäa enjelot no disen Desch, waut doa väl aundasch denkjt aus waut du deist. Un Jesus lot dän uk enn no sienen Desch, un daut sent diene Breeda, daut sent miene Breeda, daut sent onse Sestren, daut sent dee, waut doa veleicht Dinja met aundasch doonen, Dinja met aundasch jewant sent, oba dee sent uk en Jesus sien Rikj nenjebuaren, un Jesus well nich bloos han, wie sellen dee doa loten sennen, dee well han, wie sellen ons eenich sennen met dise Persoon un met dee toop Jemeenschoft han. Vondoag zemorjes, dan woa wie nich bloos vetalen von de sea butajeweenliche Menschen, waut Jesus haft enjelot, met dee toop aun dän Desch sitten. Vondoag woa wie noch gaunz von eene aundre Sort Menschen vetalen, waut Jesus uk enlot nom Desch. Un daut sent dise, saul ekj daut sajen? Ekj well junt een Stekj loten denkjen. Jesus haft nich bloos mie un die nom Desch enjelot, nich bloos jane, ekj haud meist jesajcht, de Schwien, waut von daut aundre Hock wieren. Jesus haft uk noch wäm enjelot. Un Jesus es daut sea, sea wichtich. Un aus eene Kjoakj ha wie eene Vision, wua wie sajen, wie wellen perseenlich met Jesus sennen. Wie sajen, wie wellen Gott leewen, de Kjoakj deenen, de Welt beenflussen. Un daut sent dise dree Dinja, waut wie ons han väajenomen to doonen, daut es, wua wie han zielen. Wie wellen perseenlich sennen met Gott, Gott leewen, doaderch daut hee ons jeleeft haft, oba dan woa wie aundre Menschen deenen un met dee toop en Eenichkjeit schaufen. Oba dan woa wie uk de Welt beenflussen met Jesus. Ekj weet nich, aus junt daut soo deed, aus mie daut fa eene lange Tiet deed. Doa wia mol eene Tiet, wua ekj nich docht, daut aule Menschen jehieeden no disen Desch. Ekj wia toom Gloowen jekomen, oba ekj docht, nich aule Menschen jehieeden no Jesus sien Desch. De Uasoak, wuarom ekj soo daut docht, wiels ekj docht, daut Jesus wull nich aule Menschen doa han. Besondasch nich soone, waut doa väl aundasch, nich bloos aundasch, oba dee sent goanich von ons. Daut sent Weltmenschen. Ekj docht eenjemol, soone Menschen, waut doa, doa wieren bloos eene jewesse Sort von Menschen, waut Gott bie disen Desch wull. Un ekj wunda eenjemol, wuarom wie soo daut denkjen. Ekj denkj vondoag nich mea soo daut, oba ekj docht mol, daut nich aule Menschen wieren enjelot no disen Desch. Besondasch dee, waut doa nich to Gott sien Kjennichrikj jehieren. Dee well Gott han, dee sellen ieescht tus sikj bekjieren, dan sellen no disen Desch komen, dan met Jesus toop sennen. Oba daut es nich daut Evangelium. Ekj wunda eenjemol, wua wie dise Idee von häakjrieen, daut Gott goanich aule Menschen jleicht. Aus wie kjlien wieren, dan sungen wie dise Leeda von, daut Jesus leeft aule Kjinja, right? De Jreenen, de Rooden, de Bleiwen, de aule, weet jie noch? Oba wan wie jrata sent, dan met eemol vejäte wie daut von, daut Gott leeft aule Menschen. Gott leeft veleicht aule Kjinja, oba hee leeft nich aule Menschen, nich? Soo daut denkj wie eenjemol. Nu, wist jie daut, daut disen Wajch von prädjen, daut Gott well bloos jewesse Menschen bie sienen Desch, ooda dee, waut nich krakjt soo denkjen aus waut Jesus doonen, dee well hee doa nich? Daut es nich een christlicha Wajch von denkjen. Ha jie mol aul jedocht, woo väl Menschen doa wudden aun Jesus sienen Desch sitten, wan doa bloos soone Sorten, waut doa soo denkjen aus Jesus? Du un ekj wudden for sure nich doa sitten. Kjeena von ons wudd sennen. Wan Jesus bloos soone Menschen aun sienen Desch haud, waut doa soo denkjen aus hee, dan wudd kjeen Mensch doa jemols jesäten haben aun dän Desch. Un soo, wan du un ekj sent enjelot, dan meent daut, doa sent uk noch mea Menschen enjelot, waut doa nich krakjt soo denkjen aus Jesus. Wie wenschen, wie dochten soo aus Jesus. Wie wenschen, wie hauden met de Tiet soon Jedanken aus Jesus. Un wie proowen doa no han to schaufen, daut wie soo denkjen aus Jesus. Oba wie doonen nich. Hee sajcht, daut sien Jedanken es soo wiet veschieden von ons aus de Himmel von de Ieed es. Okay? Nu, ekj well gaunz kort sajen, wua de Jedanken von häakjemt, daut Gott nich aule Menschen jlikjt. Väle, väle Joaren trigj, un ekj well hia selfst nich Nomes denkjen, aun waut ekj junt saj, wiels daut es nich de Punkt, oba väle Joaren trigj, dan wia doa mol eene Kjoakj, un daut wia soo to sajen de eensje Kjoakj opp de Welt, waut to dee Tiet wia. Un daut wia no Jesus siene Tiet bie 1200 Joa. Dan wia eene Kjoakj opp dise Welt, wua doa sea, woo mott ekj sajen, een sea interessaunta Wajch oppwuak von prädjen. Dee wudden Menschen vesieekjen to grulen met de Hal un dee proowen en Himmel nenn to joagen. Kjenn jie seenen? Dee vesochten to prädjen opp een Wajch, daut de Menschen sikj wudden grulen fa de Hal un dan wudden dee wellen met Jesus toop aun Desch sitten. Doa wia eene Tiet, wua de Menschen sikj wudden Evangelisten aunnämen. De kautoolische Kjoakj to eene Tiet, dee wullen eene sea groote Kjoakj buen, een Cathedral buen. Daut wia en de dredde un vieede Joahundat. Un wullen dee sikj eene sea groote Kjoakj buen. Un de Kjoakj steit doa noch emma en Rom. Daut es de Catedral de San Pedro, dee steit doa en Rom, wua de Pope wont. Un aus dee de Kjoakj wullen buen, dan fäld de Christen Jelt, soo to sajen. Un waut dee deeden, toom daut Jelt kjrieen, es, dee wudden sikj goode Evangelisten aunnämen, waut doa sea fein vestunden to prädjen. Dan wudden dee en de Welt romschekjen, daut dee wudden prädjen un to de Menschen sajen, wan jie woaren soo un soo väl Jelt jäwen, dan sie jie reed toom em Himmel nenn. Un daut es werkjlich soo. Doa wia een besondra Maun, sien Nomen wia Johann Tetzel, dee es von Dietschlaunt. Un dän wudden dee eene gaunze Häad Papieren jäwen, un dee heeten Ablass, ooda daut wieren soone dise Indulgences, wua de Pope haud noppjeschräwen, daut wan du dit Blaut wurscht kjeepen, dan kaust du jlikj em Himmel nenn. Wiels de kautoolische Kjoakj lieed to dee Tiet, daut du hast eene Hal un du hast een Himmel, un doatweschen es noch eene Städ, wua du kaust betolen fa dän Himmel. Toom Biespel, wan du jestorwen best un du hast noch goot jeläft, dan jeist du en disen eenen Plauz nenn, un du jeist daut sea domm, oba du woascht jemaunden schaufen un betolen, toom daut du een Dach woascht em Himmel nenn kjennen. Wan du nich goot jenuach, nich sea jenuach, nich väl jenuach doonen kaust en dise Städ, dan woascht du doa lang motten, soo to sajen, aufsetten en dise Städ. Un wan du bloos nich aufsetten kaust, dan woascht du en Hal nenn gonen met de Tiet. Un wan du goot jenuach kaust, du best aufschaufen, dan kaust du em Himmel nenn. Soo dise Papieren, waut dise Missionoaren dan wajchdruagen, daut sent Papieren, waut doa säden, wan du dis Papia woascht kjeepen, dan brukst du nich mol en dise Städ nenn, du woascht jlikj em Himmel nenn foaren, wan du stoafst. Brukst nich mol oppaussen, wua du läfst, du kaust meist daut doonen, waut du west. Kjeep dit Papia un dan woascht du em Himmel nenn. Mau rajcht wan du aul wäa jestorwen wia von diene Famielje, soo aus diene Mama ooda diene Papa ooda irjentwäa von diene Frintschoft, wan du dit Papia woascht kjeepen, dan woat diene Mama fa secha noch em Himmel nenn komen, wan dee doa soo bennen es. Soon Wajch von räden hauden dee. Un dee vekoften Dusende, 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 Dusende Papieren. Nu, wan dee die daut kjennen enbilden, daut dit soo es, wäa woat nich kjeepen? Aule Menschen jeewen äa Jelt. Un daut wia soo oppfaulent, because aule Menschen kjeemen no dise Events, nich wäajen waut dee doa säden, oba dee ut Angst kjeemen dee doa han. Un dee wullen, dee grulen dee soo to sajen ut dän Himmel rut, ooda ut de Hal rut em Himmel nenn. Daut es de Idee, waut dee hauden. De Uasoak doahinja wia, es dee wullen Jelt han, om disen grooten Cathedral buen. Läst de Jeschicht. Menschen wisten daut nich, wuarom dee daut deeden, oba dee wullen sikj eene sea groote Cathedral buen. Nu, dis Wajch von prädjen, dee wort sea common, dee wort sea bekaunt. Un de Uasoak, wuarom daut soo bekaunt wort, wiels dee fungen mau eemol ut, daut dit schauft. Menschen komen, Menschen jäwen Jelt, un Menschen, dee doonen, waut wie wellen han, dee sellen doonen. Un dee brucken een poa Dinja sajen, waut dee sellen doonen, un woaren dee doa han komen, un groote, groote Häaden kjeemen toop. Un fa 1200 Joa läwd de Kjoakj soo to sajen en de Diestanis, doa wua Menschen dee manipulating deeden un ut Angst proowen, daut Evangelium to brinjen. De domme Norecht es, daut daut wia nich daut Evangelium, daut wia nich goode Norecht. Wan du kjikjst no de ieeschte Kjoakj en Aposteljeschicht, dee prädjen nich soo. Go läs de Bieekja. Go läs em Nieen Testament, wua de Apostel prädjen deeden. De Apostel, wan dee prädjen deeden, dee räden von dän jestorwenen un oppjestonen Jesus, wan hee doa wia jestorwen, sikj dootjeleeft haud fa de Menschen, wan hee doa oppjestonen wia, un dee lood de Menschen en. Un enne Städ von Himmel rutgrulen, ooda von de Hal rutgrulen, dan lood dee dee en om Desch un säd: "Komt hia." Nu, wie han dee Sort von Prädjen nich von de Bibel jelieet, wie han dee nich von Jesus jelieet, wie han daut von Religion oppjeschlapt, irjentwua, daut wie daut prädjen doonen. Nu, met daut saj ekj junt daut, vestot mie rajcht. Ekj saj junt daut, daut doa nich ne Hal es, daut es nich waut ekj saj. Oba Gott haud de Hal nich mol fa Menschen jemoakt, hee haud fa Soton siene Enjel jemoakt, oba wie han dise Method jebrukt, om Menschen grulen. Nu, wan daut soo es, daut väle Menschen sikj bekjieren un toom Gloowen komen, wiels dee grulen sikj fa de Hal, waut fa eene Sort von Menschen, jleew jie, ha wie bie dis Desch? Ooda woo väl Menschen wellen äwahaupt no dis Desch komen? Ha jie mol jedocht? Wundat junt daut, daut wie soon vedreidet Bilt eenjemol jebrukt han von daut Evangelium, daut wie Menschen sajen, daut dis jewaultja, dolla Gott, wan hee bloos oppaussen deit, waut du woascht oajch doonen, dee es doa irjentwua un dee luat, daut du dän woascht no dien Desch loden? Ooda dee luat, daut du woascht no sien Desch komen? Wäa well no disen Monster sien Desch komen? Dan läs wie soone Varsch, aus wie väaje Sindach läsen, wua daut sajcht, daut Jesus steit aun de Däa un dee knockt un dee well bie die nenn. Wäa well Jesus nenloten? Wäa well soon Gott Poat moaken von sien Läwen? Oba wan wie de Menschen sea jenuach grulen kjennen, woaren dee met de Tiet doonen, wiels wie doonen daut ut Angst. Un ekj well junt vondoag eene gaunz aundre Sied wiesen, wiels ekj jleew gaunz opp iernst, daut dise Sied von, soo aus wie han eenjemol de goode Norecht rutjebrocht, om Menschen no disen Desch brinjen, daut es, wie han Menschen nich enjelot to han, wie han Menschen actually jegrult, daut dee woaren ut Angst setten, 'cause aundasch dan woat eent waut sea doamet to dee passieren. Wan wie no Jesus kjikjen, waut Jesus deed, dee haud een gaunz, gaunz aundren approach, een gaunz aundren Wajch toom de goode Norecht prädjen. Un ekj wudd jleichen, actually, daut jie june Bibel nämen vondoag. Un wan jie dan june devices han, kjikj mol no Lukas. Jesus, dee vetalt väle Jeschichten. Un wan Jesus Jeschichten vetalt, daut sent emma wada soone Jeschichten, wua wie kjennen fa Doag un fa Moonaten, fa Joaren bennen wada kjeepen, wan soo väl deepa aus doa bennen es. Wiels de Jeschichten, waut Jesus vetalt, dee vetalt hee met eene deepe Meenunk. En Lukas 14, en Lukas 14, Varsch 15 vetalt Jesus dise Jeschichten. Un dee vetalt von dit, dee vetalt von Menschen enloden, okay? Lukas 14, Varsch 15, dee sajcht: Dan säd Jesus to am, soo Jesus vetalt eene Jeschicht wada. Un dit es de Jeschicht: Doa wia mol een Maun, doa wia een Maun, sajcht hee, dee een grootet Owentkost utreed fa väle, un väle doa to enloden loot. Soo, dee vetalt von een grootet Owentkost, un ekj well han, jie sellen daut Wuat moakjen, dee sajcht, doa wia een grootet Owentkost reed jemoakt. Un dee deed väle doa to enloden. Nu, wäa es disa, wäa een grootet Owentkost utreed un väle doa to enlod? Dee rät von Jesus. Dee rät wada von dise Persoon, waut doa vom Himmel jekomen es. Un dee kjemt no dise Welt toom Menschen enloden no sien Desch. Dee sajcht, doa es een grootet Owentkost utjereet un dee deed väle doa to enloden. Dan sajcht et Varsch 17: Aus daut ieescht Tiet wia to äten, schekjt hee siene Deena, dee to sajen, dee doa enjelot wieren, see sullen komen, wiels daut wia nu aula reed. Soo, Owentkost es reed, doa es een groota Desch, doa es een groota Fast utjereet, een groota Party es doa reed, daut es aula foadich. Nu schekjt hee bloos siene Deena rut, daut de Deena sellen gonen un väle doa to enloden. Un daut sajcht, dee saul dee enloden, waut doa, ooda doa nenholen, waut doa aul enjelot wieren. Dan sajcht daut en Varsch 18, soo steit oba. Un jie weeten, waut daut Wuat oba meent, right? Daut es een Kontrast, daut es daut Jäajendeel aus von waut doa, waut nu wia. De Plon wia, daut aule Menschen wudden no disen Desch komen. Oba, sajcht et doa, dee fungen aula aun, sikj eena nom aundren to entschuldigen. De ieeschta säd: "Ekj hab een Stekj Launt jekoft, ekj mott gonen daut to beseenen." Dee fruach, un dan sajcht hee: "Ekj froag die, mie to entschuldigen." Een aundra wia: "Sorry, oba ekj kaun nich komen, ekj hab to drock." Varsch 19 sajcht, een aundra säd: "Ekj hab fief Poa Ossen jekoft un ekj sie opp dän Wajch, dee uttoproowen. Ekj froag die, mie to entschuldigen. Sorry, oba ekj kaun nich komen." En Varsch 20, dee sajcht, noch de aundra säd: "Ekj hab mie eene Fru jefriet, doawäajen kaun ekj nich komen." Un daut es eene goode Uasoak, nich? Oba dee kaun uk nich komen. Nu, moakj jie, daut dise Menschen, waut sikj entschuldigen doonen, Dee sent enjelot, no dän Kjennich von Kjennichs sien Desch to komen un celebrating. Un nich eena von dee, waut doa enjelot haft, haft Tiet toom komen. Un doa sent een poa Dinja, waut doa wichtich sent to seenen. Daut sent nich sea beese Menschen, waut wie sajen, waut doa nich wellen aun Desch komen. Daut sent nich domme Dinja, waut dise Menschen doonen. Dee een Stekj Launt kjeepen un akren, daut wia nich dom, ooda een poa Ossen kjeepen, daut wia nich dom, oba eene Fru frieen wia uk nich dom. Oba dee han aula bloos nich Tiet, om no disen Desch komen. Un wan jie daut seenen, waut doa passieet, daut sent dise Juden, no woone daut Evangelium kjeem toom ieeschten Mol. Jesus, dee kjeem en de judische Welt un dee wull han, aule Juden sullen no disen Desch komen, dee sullen Jesus finjen. Oba kjeena von dee haud Tiet, sajcht daut. Wiels dee wieren too drock, un daut es daut Schlätelwuat hia, dee wieren too drock met goode Dinja doonen, dee hauden nich Tiet toom Desch komen. Krakjt soo aus de elsta Jung, een poa Sindach trigj, remember Lukas 15? De elsta Jung haud bloos nich Tiet toom komen, dee wull nich no dän Desch komen, dee wia too drock opp de Stap. Nu, woo väl Menschen jeft daut, waut doa relijeese Dinja doonen un väl doonen, oba dee han bloos nich Tiet toom no dän Desch komen? Dee han uk nich drock met Beeset doonen, dee han uk drock met Feinet doonen. Oba dee han daut gaunz Wichtichste em Läwen vejäten, wuatoo dee jemoakt sent, waut an wudd Läwen un Freidichkjeit un Fräd brinjen. Oba dee han bloos nich Tiet toom met Jesus toop sennen, dee han bloos nich Tiet toom Desch komen. Soo waut nu? Dee, no woone Jesus jekomen es, dee, wua daut Evangelium sull han jebrocht, dee sullen daut wieda droagen, dee komen nich, dee han daut too drock. Dan sajcht daut en Varsch 21, nu wäajen jleich ekj daut, dee haft hia nich foadich. Jesus haud sikj sullt doa eene aundre Welt moaken, aundre Menschen moaken, oba daut deed nich. Dee jeit wieda, dan sajcht dee, Varsch 21, dan kjeem de Kjnajcht un vetald sienen Harn dit aula. Waut vetald hee dän? Daut kjeena kjeem, kjeena haft Tiet. Un dan kjemt een wichtjet Wuat en Varsch 21, een wichtja Sauz, un daut sajcht: Dan wort de Huswieet doll. Un dee rät noch emma von dee, waut doa haft toom Unkas enjelot. Dee wort doll. Un hia hab wie de Idee eemol häajenomen, daut wie han een dolla Gott, woo, wan du nich krakjt woascht doonen, waut du sust doonen, dan woat dee die en de Hal nenschekjen, dan es et foadich met die. Ooda dee woat die, oba moakj jie, dee sajcht hia nich daut, dan wort de Huswieet doll un dan schekjt hee dee doot moaken. Dee sajcht doa nich soo. Wuarom wort de Huswieet doll? Wort dee doll, äwa daut de Menschen bloos nich deeden, waut hee säd, dee sullen doonen? Ooda oajad dee daut, daut de Menschen nich kunnen Läwen kjrieen, fa waut dee jemoakt wieren? Nu, lot mie daut, daut es dit hia, dee Froag. Oajat die daut noch mol, wan doa Onjerajchtichkjeit en de Welt aunjeit? Aul dän Abuse un Misshaundlunk, waut doa aunjeit en de Welt, un kjeena deit doa waut met? Mie deit, mie oajat daut. Oba mie oajat daut uk eenjemol, wan ekj irjentwäm ha een sea gooden Rot jejäft, eene feine Entscheidunk to moaken, un dee daut nich deit, un ekj woa en de näakjste 10 Joa met dee schrakjlich lieden, wiels dee haft bloos een stupid decision jemoakt en sien Läwen. Mie oajat daut. Nich, wan daut soone domme Persoon es, oba daut dee soone Entscheidunk jemoakt haft, daut dee nu nich läwen kaun, daut et bloos emma domm jeit. Vestoh jie, waut ekj saj? Eenjemol passieet ons daut, dan komen Menschen Rot froagen un dee weeten aul, waut dee sellen doonen. Wan dee weeten, daut dise Entscheidunk, waut dee nu moaken, dee woat dee sea väl kosten. Un daut woat sea, sea, doa woaren väl domme Foljen komen. Oba dee jankat daut soo sea, un dan froagen dee: Waut wurscht du doonen? Ekj saj: Dit, kjikj mol. Un dan kaun daut utkomen sennen. Un dan doonen dee doch dit, dan fa de näakjste, un daut es toom oajren, wiels dee woaren nich jesäajent. Un daut sajcht hia actually, de Huswieet woat doll, because kjeena lat sikj halpen. Dee sent aula too drock toom Goodet doonen, oba dee doonen nich, waut dee jemoakt sent, daut dee mol kjeen Läwen kjrieen un Läwen voll oppkjrieen, daut et kaun scheen gonen. Dee loten sikj nich säajnen, dee loten sikj nich halpen. Un daut sajcht, de Huswieet woat doll, oba dee sajcht nich, dee sellen dee gonen doot moaken, dee sajcht bloos to sienen Deena: Dan go de aundre sieekjen. Brinj bloos de aundre nenn. Un horch mol, dee sajcht, de Huswieet woat doll un säd to sienen Kjnajcht, hee sull schwind, un ekj well hia nich aun daut Wuat moaken, wan daut Wuat schwind, daut meent, ekj kaun disen urgency ooda disen Boost doa benn seenen. Dee sajcht, dee sull schwind opp de Wäaj, Stautsgaussen gonen un de Oame, de Lome, de Kjräpels un de Blinje nennbrinjen. Soo, jane wullen nich komen, dee wieren too drock. Dan ran nu noch no de aundre. Un daut sent nich bloos de eene Sort, daut sent noch de Lome, de Kjräpels un de Blinje un de Oame. Brinj dee aula hia han. Un bloos daut jie weeten, daut waut Jesus hia vetald, wia nich sea aunjenomen en de jüdische Welt to dee Tiet, because de Kranke kunnen nich met de Jesunde toop sennen. De Kranke musten emma bie een Desch setten, wiels dee wudden dise aundre krank moaken. Weet jie noch, waut daut met de Krankheit to dee Tiet deed? Dee kunnen kjeenem aunschieren, aules wia defiled. Ooda wan du wurscht een kranken Mensch aunschieren, dan wieescht du uk onrein. Un wan dee wudd hia aunschieren, dan wieren dee uk, soo de Kranke kunnen goanich met de Jesunde toop setten, daut wia daut nich to dee Tiet. Dee kunnen buten setten, dee kunnen aunawäajes setten. Un soo Jesus, dee jeit ut sienen Wajch toom sajen, brinj de Lome, de Kranke, brinj dee aula, aula nenn. Un daut funk uk nich sea väl aundasch, es daut nich? Dee von ons, wan doa noch meist von deselwje Kjoakj hieren, wie sent noch von de, wie denkjen aundasch, oba wie sent von deselwje Kjoakj, soo wie sellen met Jesus toop aun Desch setten, oba dise, wan doa lom un kjräplich un krank sent, jeistlich, dee well wie hia goanich, right? Kaun ekj die eene Froag froagen? Woone Menschen wurscht du loten en onse Däaren nenkomen, toom met ons toop aus eene Kjoakj han? Ooda jeft et soone, waut du doa nich nenn wurscht loten? Un ekj froag die de Froag, wan du sust die froagen. Wurscht du dee, waut doa jeistlich lom un kjräplich un krank wieren, nenn loten, ooda well wie dee hia goanich? Wie sent jemietlich, wie han waut wie wellen, right? Wie han ons hia waut jeformt, waut doa maklich es. Oba dis Huswieet, dee sajcht, go schwind, brinj dee nenn, hol dee doa han. Un de Uasoak doahinja es, some woaren komen, oba some woaren nich, unless du woascht dee gonen froagen. Un daut haft nich bloos to doonen met dee hia en de building nenn loten, sent aus Morjes, daut haft to doonen met dee no dien Desch loten, rom dien Krauns loten komen, wua de Jemeenschoft un Fräd un Leew es. Un soo, wie han aus relijeese Menschen sea leicht eene Idee jeformt, daut wan Menschen domm jenuach sent ooda krank jenuach sent, jeistlich, dan well wie dee hia goanich. Un ekj see daut Hoat doahinja von disen, wäa dän Deena schekjen deit, un moakj waut hia aunjeit. De Janja, de Huswieet, dee schekjt de Deena, dee schekjt dee, waut doa aun Desch setten, dee schekjt de Sienje rut, dee entoloden, waut doa krank sent. Un dan kjemt de Deena trigj, ooda dee sajcht to dän Wieet, soo steit, Varsch 22, dee sajcht, soo steit: Herr, ekj deed, waut du befoolst. Ekj hab de Lomen, ekj hab de Kranken, ekj hab de Oame enjelot. Un dan sajcht hee, doa es oba noch Rum. Moakj jie daut? De Deena sajcht, ekj hab daut jedonen, waut du sajchst. Ekj hab aul dise Menschen enjelot, oba doa es noch emma noch mea Rum bie dien Desch. Un daut es, waut ekj von daut Evangelium jlikj. Mau wan wie de gaunze Kolonie hauden enjelot, no Jesus sien Desch to komen, doa wia dan noch emma Rum. Mau wan wie ons gaunzet Launt hauden enjelot, doa es noch emma wada Rum. Bie Jesus es emma, emma, emma noch een Rum ladich, soo lang aus du odmen deist, soo lang aus dien Hoat jeit. Un daut es de goode Norecht vom Evangelium. Ekj vetal gaunz kort met eene Persoon. Un dee wia toom Gloowen jekomen. Un dee wia derchenaunda, dee wist nich gaunz jeneiw, waut dee sull doonen, wiels dee säd, ekj hab mie bekjieet un ekj hab Jesus aunjenomen, oba irjentwoo sie ekj onsecha, wiels ekj weet nich, aus ekj woa em Himmel aunkomen. Dan säd ekj, wuarom? Dan säd hee, wiels irjentwäa haud to am jesajcht, daut de Himmel wia meist krakjt voll. Doa wia Rum fa 144.000 Menschen, sent goode Jehova Zeugen, by the way, hia aulawäajen sennen. Doa es 144.000 Rum em Himmel. Wan daut ieescht voll es, dan es dee voll. Dan säd ekj to disen Guy, du, en Openboarunk, wua doa von 144.000 rät, doo bloos een poa Varsch wieda läsen, dan woascht du enwoaren, daut doa es eene Crowd, waut doa kjeena talen kaun. Doa sent Dusende von Dusende von Dusende von Dusende. Daut es goanich 100, daut es eene Numma, waut doa es beschräwen, biltlich. Oba de Himmel haft goanich, dee woat goanich voll, soo lang aus doa eena von ons noch nich es. Daut es wuarom Jesus, aus dee em Himmel fua, weet jie noch, dee säd, ekj go no mien Voda een Hus reed to moaken, eene Städ reed to moaken. Un doa sent väle, väle Woninjen bennen, sajcht hee. Fa junt, fa aule von ons. Dan sajcht hee, wan et nich soo daut wia, daut doa noch eene Städ wia fa die, dan wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ekj schmäa junt nich aun. Ekj weet, doa es Rum un ekj weet, doa es väl Rum. Un doa es Rum fa aule. Un doa es Rum fa dee von ons, waut doa Jesus nich kjanen, oba doa es uk Rum fa dee, waut ekj un du sellen gonen enloden, doa han, wiels wie weeten, doa buten sent noch Menschen, waut noch nich rom disen Desch sitten. Un soo dis Huswieet, dee sajcht, dee saul gonen un dee enloden, dee sajcht, ekj hab daut jedonen, oba doa es noch emma Rum. Dan sajcht Varsch 23. Dan säd de Herr to dän Kjnajcht, because remember, dee haft nu aul aulem enjelot, waut hee weet. Dee haft aulem enjelot, waut hee soo to sajen jeseenen haft. Un dan sajcht de Husherr, ooda sajcht de Herr to dän Kjnajcht, es dit: Go noch rut opp de Huachwäaj, hinja de Hakjen un de Tieninj, un bedwinj an nenn to komen, daut mien Hus voll woat. Daut Wuat bedwinj, daut meent pleading, ooda daut meent prachren. Nich bloos dän eemol sajen, daut meent pracha dee nenn to komen. Wiels hia es Läwen. Daut es de Uasoak, daut Läwen rom disen Desch, daut Läwen voll opp. Un weet jie, wan jie dit moakjen dan, nu haft dee enjelot, waut de Bibel hauden, waut de Jesazen hauden, haft de Juden enjeloten, dee wullen nich komen. Nu haft hee de Linjen, de Blomen, de Kjräpels un de Prachasch enjeloten. Un nu sajcht hee, nu go noch dee holen, woone doa vestoaken sent, woone doa hinja sent, dee sent nich soo leicht to seenen. Un wie jleewen eenjemol, wie haben foadich met Menschen, dee disen Desch enloden, wan ieescht aul dee komen, waut doa jankat to komen, nich? Aul dee, waut wie jeseenen haben un met bejäajent haben, wan dee ieescht aula komen, dan haben wie jenuach. Oba nu sajcht hee, go noch eemol noch jane enloden, woone sikj doa vestoaken haben, woone doa hinja sent. Un daut es wäm siene Oppgow, daut es onse Oppgow, woone doa met Jesus aum Desch sitten. Noch dee to brinjen, woone doa hinja sent, waut doa vestoaken sent. Kaun ekj die froagen, woo väl Menschen jleefst du, sent doa irjentwua reed om daut Evangelium aunnämen, dee wudden reed sennen, disen Desch to komen, wan doa bloos wäa von ons hanjinkj un dee säd? Ekj räd nich bloos von onse Kjoakj komen ooda onse Jebied komen. Ekj räd, woo väl von dee jleefst du wudden werkjlich reed sennen, no Jesus sien Desch to komen un sikj bekjieren? Un de Auntwuat es, du weetst daut, ekj weet daut uk nich, because see sent vestoaken. Wie weeten nich, waut wie woaren doa sennen. Ekj woa waut nenschmieten. Ekj jleew, wie haben mea vestoakne Menschen von dee, aus waut wie jemols ea enne Jeschicht jehaut haben. Uasoak doafäa es, daut wie haben ons Technology, wie haben grulich väl junge Menschen, dee sent connected, oba disconnected, soo aus dee noch niemols ea jewast sent. Dee vestoaken sikj irjentwua hinja. Un dee jleewen, dee sent met de gaunze Welt vebungen, wiels dee haben eene Million Followers, oba dee haben nich perseenliche Frind. Wie haben väle, väle junge Menschen, dee vestoaken sikj irjentwua hinja. Un wie jleewen, dee woaren daut aul moakjen. Dee sent stell, dee doonen stammen soo. Dus Rum fa onse junge Welt, dus Rum fa onse Menschen. Un hee sajcht to siene Deena: "Go un brinj dee uk noch nenn." Nu, waut ekj well haben, jie sellen moakjen, wan jie dit läsen, dan es dit. Nich bloos de schrakjliche Oppgow, waut wie jekjräajen haben, daut es nich de Idee. Because et es goanich eene schrakjliche Oppgow, daut es een Väarajcht, waut wie jekjräajen haben. Dee enntoloden, waut ekj well haben, jie sellen seenen, es daut Hoat wada von de Persoon, von dän wäa ons sajcht, wie sellen gonen enloden. Because waut ekj see, es eene Persoon, dee es nich tofräd, wan dee een jesajcht haft, ooda 10, ooda een Launt jesajcht haft. Dee es nich tofräd, wan dee eene Rauss jesajcht haft, ooda dee waut soo dit denkjt. Dee es nich tofräd, wan dee de Oame, de Lome, de Kjräpels haft enjelot. Dee es bloos dan okay, wan dee es aula, aula, aula sent enjelot. Dee waut sikj doa vestoaken haben. Un lot mie bloos noch eemol seenen, nich aul de Menschen, waut woaren Jesus finjen, woaren hia no onse Kjoakj komen, bloos wäajen, na jo, wäajen dee jankat daut een Dach. Un wie aus Kjoakj haben daut eenjemol soo staut to hoolen, daut dee woaren hia aul hankomen, wan dee daut jankat. No. Daut es wichtich, daut ekj un du doa hangonen, wua dee sent, daut wie dee doa bejäajnen, wua dee sent, daut wie ons dee sieekjen, met Fliet sieekjen, un dee enloden aun onse Deschen, daut wie dee enloden aun onse Hiesa, daut wie dee enloden aun onse Gruppen, un daut wie dee halpen, Jesus to finjen. Un wan wie, wada, waut wie väl mol säden es, wan wie bloos mol wudden soo denkjen aus dee deed. Wan wie ons bloos mol wudden lieren en Jedanken to haben, soo aus dee, wäa ons enjelot haft. Daut wan ekj Jesus sien Hoat see, ekj see een, wäa doa, daut es nich, aus et diestara Dach es, aus et heet ooda kolt es, aus daut een Enj ooda daut aundre Enj von de Welt es, dee jeit un sieekjt daut eene veloarne Schop, waut jefungen es. Daut es dän sien Hoat. Dee kjemt gaunz vom Himmel rauf, dee kjemt hia no ons, dee wont mank ons toop, dee storf fa ons, om die, specifically die, enloden hia han. Daut es dän sien Hoat. Un ekj weet daut noch krakjt, wanea mie daut mol, daut wia een kjlien bät soo aus Gott, dee reet de Footdakj von miene Feet väa. Wie hauden eene feine Kjoakj, wie hauden feine Programs, Dinja schaufen fein, dochten nich väl aun aundre Menschen enloden, because wie haben nu waut wie wellen, nich? Un dan met eemol, dan funk ekj aun, de Evangelium-Bieekja met aundre Uagen to läsen. Ekj funk mol aun to seenen, waut Jesus deed. Un daut sajcht doa, daut Jesus jeit. Doot mol de ieeschte vea Bieekja em Nieen Testament läsen. Un dan sajcht daut, un Jesus jinkj, un Jesus jinkj, un Jesus jinkj, un Jesus jinkj doa han, un dee jinkj doa han, un veleet dee doa, un doa, läs dee mol. Un ekj sach met eemol, daut dise Persoon, dee sett nich emma ieescht wua un luat, dee jeit bat aum Enj von de Welt un de Menschen enloden. Dan wort ekj met eemol en, daut de Uasoak wuarom dis kjliena Benjel, weet jie noch von Zachäus, dee kroop opp een Boom nopp. Un wie jleewen, Zachäus funk Jesus, wan hee opp een Boom nopp kroop, right? No. Zachäus funk Jesus, wan Jesus haud dän Himmel veloten, dee kjeem rauf, dee jinkj doa unja dän Boom derch, wua Zachäus wonen deed. De Uasoak wuarom de Fru aum Borm bie Samaria Jesus funk, es nich, wan de Fru aum Borm jinkj no Jesus sieekjen, oba daut wia doawäajen, wan Jesus derch Samaria must gonen. Un dee socht sikj dise veloarne Menschen. Un nu sajcht Jesus met eemol, un daut es dän sien Hoat. Nu sajcht Jesus en Johanes 20, Varsch 21, es dit, dee sajcht: "Soo aus de Voda mie jeschekjt haft, von Himmel rauf, soo schekj ekj junt", sajcht hee. Nu, un ekj well waut sajen to junt vondoag, un daut es een grootet Mul voll, oba horch. Daut jeft nich soont aus een Christ to sennen, oba nich jeschekjt to sennen. Daut jeft nich soont. Daut jeft nich mol soon Dinkj aus Gott to sennen un nich een jeschekjta Gott to sennen, because Gott es een jeschekjta un een schekjenda Gott aun sikj selfst. Gott es eene Dreeeenichkjeit, un wan wie wudden de sending part ooda daut schekjen part doa rutnämen, dan wudd daut doa nich mol sennen, wiels dee haft von Aunfank aun sikj noch emma jeschekjt en de Welt un opp eene ooda aundre Wajch. Gott wort sikj eenich, Jesus to schekjen. Un aus dee siene Mission hia opp Ieed foadich haud un storf un oppstunt un trigj em Himmel fua, dan schekjten Gott un Jesus un de Voda toop dän Heiljen Jeist met ons to sennen. Oba nu daut wie siene Kjoakj ooda sien Kjarpa sent opp dise Welt, de eensje Kjarpa waut Jesus haft opp dise Welt, sent wie, ekj un du, aus Kjoakj. Un nu schekjt hee ons, krakjt soo aus de Voda Jesus schekjt, soo schekjt hee ons. Un woo schekjt Jesus, ooda Gott dän Jesus? Wiet un deep opp de Akjen von dise Welt, wua kjeen aundra well hangonen. Onse jratste Mission es nich aun Sindachsmorjes toopkomen, dolsaten. Ekj un du haben een Befäl jekjräajen, daut es, de veloarne Menschen to finjen, waut doa blint un lom un krank un vestoaken un waut sikj doa ieescht vekrupen, wua dee jleewen, daut kjeena well dee. Daut es onse Oppgow, dee to sieekjen un dee to finjen. Nu, mie es daut sea wichtich, daut ekj dit Poat nenbrinj, wiels dit es wichtich. De Mission, waut wie jekjräajen haben, Menschen no Jesus sien Desch to brinjen, daut es nich bloos, daut es nich onse Mission, daut es Jesus siene Mission. Un daut moakt een Unjascheet, wan wie daut met eemol met de Uagen seenen, wiels wie doonen soo leicht Menschen, wie jleewen, wan wie dee woaren no onse Kjoakj kjrieen, dan sent dee aun Jesus sien Desch. Un daut meent nich onbedinjt soo daut. Daut es Jesus siene Mission. Un daut meent een poa Dinja. Daut meent, daut wie woaren nich bloos enne Kjoakj sitten un bäden, daut Jesus opp de Gauss saul gonen de Menschen daut Evangelium brinjen. Un daut hieet sikj een bät domm, wan ekj daut soo saj, oba woo väl von junt, wan jie oprechtich sent, jie sitten tus väl un bäden fa june Nobasch? Ooda wie sitten enne Kjoakj un wie bäden, daut Gott saul jane un jane un jane Persoon mol endren un von nieem jebuaren moaken. Daut es nuscht met oajch. Wie sellen väl mea bäden aus waut wie doonen fa dise Menschen. Oba daut es Gott, wäa die un mie schekjen deed, dee to holen. Nich wie Gott. Daut es Gott siene Mission. Nu met daut well ekj sajen, un een sea wichtjet Dinkj, waut ekj jleew ons väl halpen woat. Gott well nich auleen opp de Gauss gonen un de Menschen daut Evangelium brinjen. Oba dee well uk nich han, du saust auleen gonen de Menschen hia hanholen. Dee well uk met die toop doonen. Daut es eene Partnerschaft Oabeit. Un ekj jleew, ekj weet nich, ekj jleew de Uasoak, wuarom Gott daut deed, es daut, es wiels daut jeit väl to scheen. De goode Norecht von Evangelium wajchbrinjen, Menschen woaren dise goode Norecht aunnämen, daut jeit väl to scheen, daut Gott daut well auleen doonen. Dee well han, du saust met dän toop daut doonen. Dee well han, du saust daut met dän erfoaren. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie nich bloos onse ieejne Ideeen formen, onse ieejne Wäaj von Dinja doonen, oba wie seenen doano, daut wie moaken de Mission, Gott siene Mission, wie finjen ut, wua deit Gott schaufen un sieekjen no Gott, un soo daut woaren Menschen no Jesus sien Desch komen. Ekj vejät, waut ekj junt aules vetal, oba, un veleicht hab ekj junt daut foaken vetalt, un veleicht nich, oba ekj weet noch, aus wie Jugendleida wieren, Joaren trigj, dan wudden wie met de Jugend foaken aun Wienachten ooda dicht bie Wienachten foaren, Jeschenkje utdeelen no de oame Städen un de Menschen een Jeschenkj brinjen, dee daut Evangelium brinjen. Un mie denkjt, daut es een Dach, daut wia een poa Wäakj ver Wienachten, nu hauden wie de Jugend en Gruppen jemoakt un en veschiedne Städen jeschekjt, om oame Menschen daut Evangelium brinjen un Jeschenkje utdeelen. Un aus wie foadich hauden, dan kjeemen wie irjentwua toop un soo owes muaken ons Fia un Bonfire un spazieeden un bäden fa dise Menschen, daut de Heilje Jeist wudd en äare Läwes schaufen. Un wie deelden Testimonies met von waut doa passieet wia. Un ekj, miene Fru un een poa aundre Jugend, wie fuaren no dit Meldach, waut dise Kolonie hia haud. Sea onjemoakjlich jestäd wia daut, doa wonden Menschen, dee hauden äare kjliene Hiesakjes doa un dee wonden doa. Un aus wie doa han kjeemen, un dee doa dise Jeschenkja brochten, de Mames, Papes met äare kjliene Kjinja, dee jinjen opp Melklamp rom un sagen sikj aules. Un dan, wan dee foadich waut dee toom Äten jefungen hauden, dan jinjen dee en äare kjliene Hiesakjes un äten. Un soo wia daut doa. Sea, sea trurich. Un aus wie doa wajchfuaren, wie hauden dise Jeschenkja jejäft, dan fuaren wie doa fuat. Un ekj feeld daut deepe Jefeel en mien Hoat, daut Gott säd: "Doa mott jie trigj han foaren. Jie woaren dee motten wiesen, daut jie dee leewen." Un ekj wist nich, waut ekj doa sull moaken, mie jankad doa nich trigj han to foaren. Un dise Idee, waut ekj em Kopp kjrieech, es, jie sellen doa foaren een Desch oppstalen un dee to äten jäwen un met dee toop sitten äten, daut dee daut seenen, daut jie dee leewen. Un ekj wull doa nuscht von hieren, wiels daut wia doa äakjlich, daut stunk un eena kolkj meist von. Un aus wie doa no disen Bonfire fuaren, wua de Jugend aula sauten, dan vetald dise eene Mejal, un dan säd dee, waut wie met ons toop doa wieren, säd dee: "Gott säd to mie, wie sellen trigj foaren doa han un wie sellen dan Unkas moaken fa dee." Un dan, un ekj wull meist sajen, sull stell sennen, doa wull wie nich von hieren. Oba ekj docht, okay, wan daut Gott es, wäa daut well han, dan woa wie daut doonen. Un dan plonen wie un wie neemen ons een Häad Deschen, loden dee opp un muaken feine Unkas un hauden feine Äten reed jemoakt. Un Heilje Owent ver Wienachten, dan fuaren wie doa han un wullen wie dee to äten jäwen. Un doa wieren een Deel Menschen, sea, sea väl Menschen, aus wie doa han kjeemen. Mea aus wie doa ever jeseenen hauden. Un dan docht wie soo: "Yes, Gott woat waut doonen vondoag." Un dan saten wie de Deschen doa opp un wie deeden daut Äten doa han. Un äwa däm, aus wie de Deschen oppstalen deeden, dan worden wie en, daut dee loden äare Dinja en äare Boxen nenn un äare Bicycles un dee, waut dan waut toom Foaren hauden, dee deeden dee doa nopp un dan fuaren dee eenselwies fuat. Nu worden wie en, dee fuaren fuat, wiels daut wia näakjsten Dach Wienachten un dee wullen de Jeschenkja, waut dee jefongen hauden, äare Famieljes un Frind brinjen, wua emma dee wonen deeden. Un dee fuaren aula wajch, buta een besopna Oomkje, waut doa unja een Boom lach, met dän sien Jung, een junga Benjel, daut wia dän sien Jung. De Oomkje wia too besopen, daut dee kunn meist nich mea vetalen, dee kunn nich gonen. Un ekj wia doll. Ekj jinkj auleen fa mie un säd ekj: "Gott, waut de Welt?" Ekj docht, wie sullen hia komen daut doonen. Un wie hauden eene kloare Instruction jekjräajen von diene Mission doonen. Un dan säd ekj to Gott: "Waut west du han, sell wie doonen?" Dan fungen wie aun, disen Jung un dän Voda Äten to jäwen. Un daut wia een sea, sea bleeda Jung. Un dan, aus wie een Stoot hauden met dän doa jesäten un jejäten un vetalt, met eemol funk hee aun to froagen un to froagen un to froagen. Un dan kjrieech hee sikj een Buak ut de Fupp rut, eene kjliene Bibel, un sajcht hee: "Waut es dit?" Dan säd ekj: "Waut meenst, waut es dit? Daut es eene Bibel." Dan sajcht hee: "Ekj mott weeten, waut dit Buak es, wiels hia es waut benn, waut ekj nich vestonen kaun." Dan fruach ekj: "Wua hast du daut häa?" Dan sajcht hee: "Ekj hab daut een poa Moonat trigj hia opp disen Melklampen jefungen. Un ekj hab daut aul gaunz äwajeläsen. Un daut es waut soon deepet benn, waut ekj bloos onmäajlich kaun vestonen." Un dan kjenn wie dän metnämen, dan kjenn wie dän daut Evangelium erkjlären. Un dis Jung, dee kjeem no Jesus sien Desch un dee wort wada jebuaren. Un dan wort mie daut kloa, ah, daut brukt nich mien Wajch gonen. Daut brukt nich dien Wajch gonen. Daut wia Gott siene Mission. Un dee haud ons jesajcht, wie sullen doa han foaren. Daut wia veleicht nich fa aul dee Menschen, waut doa nich reed wieren dän Dach, oba daut wia fa dee eene Persoon, waut doa lang jesocht haud. Un Gott wia lang aun de Oabeit jewast, aul fa Moonaten, ver wie doa wieren. Oba kjeena wull han foaren. Un ekj wunda eenjemol, ekj wunda eenjemol, wan ekj denkj aun onse Kolonien un onse Ranchen un onse Städa, wua wie wonen. Ekj wunda, woo väl Menschen un woo väl Menschen äare Hiesa Gott vondoag schauft. Un daut luat bloos noch, daut Jesus sien Kjarpa doa woat hangonen. Un irjentwäa woat de goode Norecht doa han brinjen. Un daut irjentwäa woat dee met eemol enloden no Jesus sien Desch. Un irjentwäa woat met eemol gonen sajen, daut es noch Hopninj fa dee. Because de Welt sieekjt, de Welt sieekjt no Fräd. Un ekj well dit sajen. Wan wie dän basten Government en dise Welt haben, daut woat nich de Hopninj sennen fa de Welt. Wan daut Kjrich haft oppjehieet opp de Welt, daut woat nich de Hopninj sennen fa de Welt. De Kjoakj es de eensje Hopninj, waut de Welt haft. Because de Kjoakj es de gaunz eensje Kjarpa, waut Jesus opp dise Welt haft. Oba daut woat bloos dan läwendje Hopninj sennen, wan wie aus Kjoakj met am woaren gonen un wie woaren dee trigj no Jesus sien Desch brinjen, wua Läwen es. Un ekj well junt vondoag enloden, nich bloos ons aus Kjoakj, oba dee von ons, waut doa aul lang jesocht haben, daut du vondoag woascht komen un die bie Jesus sien Desch dol saten, because daut es Rum fa die. Daut es krakjt nich, waut du jedonen hast, daut es krakjt nich, wäa du best, daut es Rum fa die. Un dee von ons, waut doa lang sent toom Gloowen jekomen, daut es miene un diene Oppgow, jane uk noch entoloden, un dan noch de näakjste, un dan noch de aundre, un dan noch dee, waut doa vestoaken sent, wua kjeena hangonen well. Daut es onse Oppgow. Wäarent daut Worship Team nopp kjemt, ekj well junt eene Froag froagen. Ekj hab daut meamol to junt jesajcht, oba ekj jleew noch emma, daut wie sent jemoakt, om een Väaschmack jäwen von waut daut em Himmel een Dach woat sennen. Du un ekj sent jemoakt, om een Väaschmack jäwen, un dän Wajch bloos een kjlien bät jlata moaken, daut Menschen Jesus bäta seenen kjennen. Daut haft nich met die un mie to doonen, daut haft nich met ons Gottesdeenst to doonen, haft nich mol met onse small groups ooda onse ministries to doonen, daut haft met Jesus sien Desch to doonen. Oba vondoag zemorjes wudd ekj jleichen, ons aus Kjoakj entoloden, wua emma du schaufst en dien Ministry, aus daut nu Gloowen Frues es, aus daut nu mank de Jugend es, ooda Kjinjakjoakj, ooda small, wua emma wie schaufen, ekj hop, daut woat ons deepet Velangen sennen, daut wie woaren eene perseenliche Jemeenschoft haben met Jesus, met ons Breeda un Sestren, en ons Ministry, en onse Kjoakj, en onse small group Eenichkjeit schaufen un dan gaunz, gaunz, gaunz met Fliet rutgonen, bat en de latste Akj von dise Welt, bat opp de latste Akj von onse Nobasch un Darpa un Renjen, un de goode Norecht von Evangelium hieren, because dit es de Froag. Wan du un ekj daut nich woaren, wäa woat daut doonen? Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen Subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.